Бзиара шәымаз, аефир аҿы иҟоуп амчыбжь еихызшьаало адырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Хра злаз атемақәа ртәы еиҭарҳәоит Аԥсуа телехәаԥшра акорреспондентцәа. Астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Амҽышатәи ашьыжь хацыркын угәы узырхьуа жәабжьла. Аҟәа Арӡынбеи Дбари амҩадуқәа реихдаҿы еихеит амашьынақәа ВАЗ-2107-еи Мицубисии. Иҟалаз амҩатә машәыр иахҟьаны рыԥсҭазаара иалҵит ҩыџьа ауааԥсыра, даҽа ҩыџьа ахәышәтәырҭахь инагоуп ацхыраара рыҭаразы. Иҟалаз атранспорт машәыр азы Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьауӷа аус хацнаркит. Уи атәы анацҳауеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра асаит хада. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы акриминогентә ҭагылазаашьа зеиԥшрахаз, уи аԥсахразы иҟаҵатәу арбану, азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа руалԥшьа шынарыгӡо ауааԥсыра шазыҟоу уҳәа ирызкуп сколлегацәа иаздырхиаз анҵамҭа ҷыда. Апрокуратура апресс-маҵзура адырраҭарала, ҳазну ашықәс актәи азыбжа иалагӡан ареспубликаҿы ацәгьоурақәа 316 шәҟәы иҭагалоуп. Уи 159 рыла еиҵоуп иаҳхысыз ашықәс аасҭа. Ҳтәыла араионқәа зегьы рҿы иазгәоуҭартә иҟоуп ацәгьоурақәа рхыԥхьаӡара еиҳа ишмаҷхаз, аха убри аан ҳазҭоу ашықәс азы иҭагалоуп ақәыларақәа 12, иара убасҟак ауаҩшьрақәа, ҩыџьа ауаа рӷьычра. Зыӡбара уадаҩны иҟоу проблемоуп амҩатә машәырқәа. Ашықәс азыбжа иалагӡан амҩаҿ иҭахеит 30-ҩык. Иахысыз ашықәс азы аасҭа ԥшьҩык рыла еиҳаны рыԥсҭазаара иалҵит. Арҭ ахыԥхьаӡарақәа август анҵәамҭазы акәын ианырбаз. Уи нахыс дара иацлахьеит. Ишыжәдыруа еиԥш, ииасыз амчыбжь азы ацәгьоуцәа Драндатәи абахҭаҟынтә ибналеит. Урҭ рыԥшаареи раанкылареи залмыршахеит. Ухаҿы иузаамго хҭысны иҟалеит ари амчыбжь азы Аԥсны ҩыџьара иҟалаз амашәыр. Аҟәа Алашарбага аҳаблаҿы ҩыџьа ани аԥеи, иара убас Гәдоуҭа араион аҿы ԥҳәызбак рҭахара. Ҳара ҳрышьцылахьеит арҭ рҩызцәа адырраҭарақәа рзыӡырҩра, аха октиабр 17 рзы Аԥсуа телехәаԥшра ашҭаҿы ирзынамыгӡаз атеракт Аԥсны ауааԥсыра зегьы аршанхеит. Иҟалаз зыхҟьаз уажәы ҳашьҭалом, уи азы иҟоуп изыхәҭоу аусбарҭақәа. Урҭ иаарласны алкаа ҟарҵап ҳәа ҳгәыӷуеит. Аха атеррорист Аԥсуа телехәаԥшра атерриториа аҟынӡа анеира злаилшеи? Ишԥаӡбоу иахьа ателехәаԥшреи егьырҭ астратегиатә ҵакы змоу аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи рыхьчара азҵаара? Азинхьчаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа агәра ҳдыргоит зыӡбахә ҳәоу аобиектқәа ршәарҭадара еиҳа шырӷәӷәоу. Хыхь зыӡбахә ҳҳәаз ахҭысқәа рзы ҳара ҳауаажәлар ргәаанагара еилаҳкаарц ҳҭаххеит. Наверное, нужно больше работать, всё, больше ничего, что можно сказать. Побольше набирать именно профессионалов своего дела. Потому что, видимо, сложности. Сейчас такое время вообще, с кадрами проблема, и всё проблема. Ну, а ситуация криминогенная за один день не решается. Я думаю, и новому министру. Он сам это понимает, ему тяжело, и исправить, ну, очень сложно. Стараются как могут. Надеемся, что будет лучше всё, что можно сказать. Пешеход, переход вот проходишь, да, самое простое, покрасить просто. И ярким цветом, не белым, почему? Потому что вечером практически они пролетают, машины, да, это неуправляемая ситуация. Поэтому просто хотя бы покрасить полосы. А как нам бороться с культурой вождения? Вот как... Ну, с культурой вождения это одно ГАИ не справится, но это одно ГАИ нереально. Просто самосознание, надо как-то работать с людьми. Это касается, начиная чуть ли не с детского сада, школы, института и так далее, и так далее. Семья. Потому что рассчитывать на то, что кто-то кому-то что-то скажет, нереально. Дома. Самое основное дома. Как ребёнок будет понимать, так то же самое. Воспитывать, воспитывать, всё. Идеология, борьба с этим. Просто самосознание. Вот мы даже в любое вот увидим что-то такое, отворачиваемся. Потому что не хотим связываться. Понимаем, что если сами МВД иногда, помните ситуации, где себя не могли защитить, да, там, за этим железным забором спрятались, да? Как могу надеяться я, если кого-то задержу? Значит, гарантий нет моей безопасности. Я это просто логически, если подумать, правильно? Да. Ну вот надо, по-моему, там снести эти решётки и больше работать с людьми, с народом, и всё. Милиция для того и существует, чтобы быть с народом, а не прятаться. Правильно? Ну, надо больше работать, всё, что я сейчас могу больше сказать. Да, я, например, хочу создать народную дружину, потому что люди должны помочь, больше выхода нету. Мы хватать и умеем квартиры, а помогать мы милиции не хотим. Да так нельзя. Я считаю, что вот под эгидой ассоциации хотим создать народную дружину. Мы хотим помочь милиции. Должны быть честные сотрудники. Адунеи зехьынџьараныс иҟалоит убас ахҭысқәа, Ҭырқәтәылагьы есымша иҟалоит, Америкагьы, Африкагьы. Ҳара, сара сгәы ианархьуа, ҳара ҳахьаԥсуаз, ҳара иаҳнымаало азакәан адгылара хазуп. Ҳаԥсуами, ҳаԥсуара абжа ҳзаҟазар, имҩаԥаҳгар, урҭқәагьы ҟалаӡом, сгәы иахьуеит, иҟамлароуп. Я бы не стал говорить о том, что у нас совсем так всё сложно. Конечно, есть проблемы, которые должны решаться. А в первую очередь, наверное, знаете, помимо всех реформ, и общество должно немножко перестроиться и осознать, что мы хотим построить государство сильное, правовое, чтобы наши дети в этом государстве росли в мире, в спокойствии. И, наверное, нам нужна некая перезагрузка в обществе. Каждый человек для себя должен осознать, что в беззаконии страны не будет, что нужен какой-то закон и какие-то рамки, его соблюдать нужно каждому. А то, что касается всех реформ, о них всем известно, каждый раз о них говорят. Конечно, и материально-техническая база очень, да, такая слабая. Вот я недавно слышал интервью, что надо повышать заработные платы. Конечно, но я надеюсь, что к этому придут. Хотя надо отметить, вот и, допустим, в правоохранительных органах, в других, значит, ветвях, да, там прокуратуре повысили заработную плату, судьям повысили. Наверное, когда-то придёт время и других служб, когда у них будет достойная заработная плата, чтобы они могли, как бы, как сказать, более достойно и ответственнее относиться к своей работе. Мы не можем на каждого автомобилиста поставить одного гаишника, сотрудника ГАИ. Такое не бывает, в мире такого нет. Это, знаете, немного бессознательное отношение к своей жизни и к жизни окружающих людей, когда человек, выпив очень много литров или, не знаю, количество, да, там, спиртного, садится за руль и совершает дорожно-транспортное нарушение. К сожалению, мы вот об этом не думаем. Может, ужесточить меру наказания или как-то стимулировать? Вы знаете, мне кажется, что и сегодня, когда мы слышим о штрафах в 12 тысяч за пьянство за рулём, ну, 12 тысяч, я вам скажу, по карману очень многих людей ударит. Это, мне кажется, не является тем выходом, который можно, да, использовать. Это не выход. Я ещё раз повторюсь, мы должны осознать, вот, что если мы хотим построить своё государство, мы должны бережнее относиться как к своей жизни, так и к жизни окружающих людей. Потому как не надо всё это переводить на традиции, что якобы вот у нас надо выпить там 30 стаканов, а нельзя не выпить. Неправда это всё. Всё это можно делать достаточно аккуратно и правильно, как это делалось какое-то определённое время, да. Я ещё раз повторюсь, только осознанно самим понять, что мы хотим, чего мы желаем, зачем, для чего нужна была эта независимость, эта свобода, эта победа, почему в парке лежат наши герои, для чего это всё было сделано. Только так, по-другому никак не получится. Надо быть более сознательным самим и думать о том последствии, которое может случиться на дороге. Ҳтәылаҿы акриминогентә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы иҟаҵатәу изныкымкәа иалацәажәахьеит ҳтәыла анапхгараҿы. Аха Аԥсны акриминогентә ҭагылазаашьа шыуадаҩыц иаанхоит. Ҳарҭ ауааԥсыра лассы-лассы ҳазхәыцӡом ари азҵаара заҟа иҵарны иқәгылоу ҳҳәынҭқарраҿы. Аԥсуа телехәаԥшра ашҭаҿы аҭыԥ змаз ахҭыс иаҳнарбоит аӡәгьы ари аҩыза аус дшацәыхьчам. Атерроризми ацәгьоуреи ирҿагыланы ақәԥараҿы зегьы ҳаидгылароуп. Ирина Арышԥҳа, Роберт Ламиа, ҷыдала «Амчыбжь ахҭысқәа» рзы. Еснагь еиԥш ҳдырраҭара аформат инақәыршәаны ҳрыхцәажәоит ҳтәылаҿы имҩаԥысыз акрызҵазкуа ахҭысқәа. Урҭ рахьтә иалаҳкааз азҿлымҳара змаз атема алацәажәаразы ҳалзыԥшуп ҳастудиахь иааԥхьо асас. Уажәазы ҳахәаԥшып Ирина Арышԥҳа иазлырхиаз амчыбжь ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Октиабр 17 ашьыжь Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра ашҭаҿы аӡәы имазаратә ҟәацга импыҵаԥжәеит атәарҭаҿы дыштәаз. Иара иԥсҭазаара далҵит, ателерадиоеилахәыра аусзуҩцәеи ахьчаҩцәеи аӡәгьы машәыр имыхьит. Атҟәацра ахьыҟалаз иаразнак иааит амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәеи аоперативтә усзуҩцәеи. Аԥсуа телерадиоеилахәыраҿы иҟалаз ахҭыс азы аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигеит аилацәажәара азинхьчаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа алархәны. Нас ишьақәыргылан атеррорист ихаҭара, иара убас еилкаахеит ацәгьоуҩ хықәкыс шимаз ахыбрақәа рыԥжәара акәымкәа, ауаа рҭырхара. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба еидикылеит Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аусбарҭа аиҳабы Нурбеи Ламиеи атәыла ахада аҳәынҭқарратә бызшәатә политика азҵаарақәа рзы ицхырааҩ Ҭали Џьапуаԥҳаи. Ирылацәажәон аԥсуа бызшәазы аҳәынҭқарратә программа анагӡашьа азҵаарақәа. Атәыла ахада иҳәеит аԥсуа ҳәынҭқарратә бызшәа аԥсҭазаара аусхкқәа зегьы рыҟны ахархәара аиуртә еиԥш аҭагылазаашьа шаԥҵатәу. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит аԥыза-министр Беслан Барцыци аминистрцәеи аусбарҭақәа рнапхгаҩцәеи апрокурор хадеи алархәны. Аилацәажәараҿы хықәкыла иазааҭгылеит аҳәынҭқарратә мазара хаҳарала ахархәара иазкыз азҵаатәқәа. Инаҵшьны иазгәаҭан аобиектқәа қьырала измоу аиқәшаҳаҭра аԥҟарақәа ирықәныҟәарц шахәҭоу, иҳәан иара убас ашәахтәқәа ианаамҭоу ишшәатәу. Сынтәа иҵуеит 20 шықәса Риҵатәи амилаҭтә ҳәырԥсарра аԥҵоуижьҭеи. Абри арыцхә инамадан Гәдоуҭа иаартит еицырдыруа аҵарауаа злахәыз жәларбжьаратәи аконференциа. Уи рхы аладырхәт адунеи аҟны еицырдыруа аҵарауаа, аекологцәа. Сынтәатәи ашықәс азы Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа рынагӡашьа ихыршьаалеит аҩашаҽны. Убасгьы 2017 шықәсазы рзы аруаа иҟарҵараны иҟоу азҵаарақәа шьақәдырӷәӷәеит. Аруаа реихшьаалатә еизараҟны ажәахәқәа ҟарҵеит атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаа, арратә комиссар, аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Ашәарҭадара аганахьала Гал араион зегьы реиҳа иҭышәынтәалоуп. Абри атәы иҳәеит араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Ҭемыр Надараиа аҩашаҽны Аҟәа амассатә информациа ахархәагақәа рассоциациаҿы имҩаԥигаз апресс-конференциа аҟны. Убасгьы Ҭемыр Надараиа дырзааҭгылеит сынтәа жәымзы ирылагӡаны имҩаԥгаз анхамҩатәи, аекономикатәи, асоциалтәи усурақәа ртәы. Апресс-конференциаҿы ирылацәажәон иара убас акультура, аҵарадырра, атәанчахәы ҳәа азҵаарақәа. Ҭемыр Надараиа иҳәеит аҳәынҭқарра ахада адгылара аиҭар Гал араион аҿы ишеиҿкаахо иҷыдоу аекономикатә зона. Уи азы аладатәи азонаҿы иазылхуп 7000 гектар адгьыл. Аиԥылараҿы еиҵырган араион ахатә герби Гал араион ахадара асаити. Аԥсны ацентртә алхратә комиссиа аилатәараҿы ақәҵара рыдыркылеит Аҟәатәи актәи аҩбатәи алхырҭатә ҭыԥ хадақәа рҟны Жәлар Реизара ашҟа адепутатцәа ралхрақәа мҩаԥгазарц ҳазну ашықәс декабр 10 рҽны. Алхрақәа еиҿкаахоит Даур Аршбеи Аслан Кобахьиеи рдепутаттә уалԥшьақәа рынагӡарахь иааныркылаз аҟнытә. Аԥсны Ахада иусԥҟала Даур Аршба дҟаҵоуп атәыла ахада иусбарҭа аиҳабыс, Аслан Кобахьиа аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩыс, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрс. Ихыркәшоуп октиабр 11 инаркны имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи арт-пленер «Аԥсны ҭагалантәи аԥшшәқәа». Иалкаан асахьаҭыхҩы қәыԥшцәа иреиӷьу русумҭақәа, урҭ аҳамҭақәа ранашьан. Абанкқәа русушьа азҵаарақәа ирзааҭгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ахәашаҽны имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Иазгәеиҭеит, амилаҭтә банк иалнаршахьоу шмаҷым аԥара еикәыршара арманшәалара аус аҟны, аха ишыҟоу иӡбатәу апроблемақәагьы. Амилаҭтә банк ахантәаҩ Беслан Бараҭелиа иҳәеит, абанк аусура зегьы хықәкы хадас ишамоу акредиттә политика аларҵәареи аԥара еикәыршара алҵшәа бзиақәа аанашьҭуа аҟаҵареи. Аҳәынҭқарра ахада аиԥылара иалахәыз рҿаԥхьа дҵаны иқәиргылеит иргьежьӡамкәа иаанханы иҟоу акредитқәа аамҭа кьаҿк иалагӡаны рылхшьа амҩақәа рыԥшаарц. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба даҭааит Аҟәа араион Ешыра ақыҭа. Араҟа имаҷым анхацәа рыбзазара зыруадаҩу апроблемақәа. Дара рхыԥхьаӡараҿы ақыҭа-мҩа аҭагылазаашьа, ацҳа ҿыцқәа рыхҵара, аӡымҩангага аиҭашьақәыргылара. Дара рахьтә иҟоуп уажәы зыӡбара иаҿу. Атәыла ахада иҳәеит егьырҭ азҵаарақәагьы рҭыԥ шықәҵахо. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ашәарҭадаратә хеилак аилатәара мҩаԥигеит, аамҭала ауаа рыԥхьакырҭа Драндатәи ахыбра апроблемақәа ирызкны. Иара иажәақәа рыла, иаарласны уаҟа аҭагылазаашьа аԥсахтәуп. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа иазгәеиҭеит, ацәгьоуцәа аамҭала раанкыларҭа апроблема шыӡбам 23 шықәса рыҩныҵҟа. Аԥсны Ахада аԥыза-министр Беслан Барцыц адҵа ииҭеит иааиуа ашықәсазтәи абиуџьет анеиқәдыршәо, Драндатәи абахҭаҿы иҟоу апроблемақәа рыӡбара алзыршаша аԥара адырбарц. Аԥсуа ҵарауаҩ ду, аҭоурыхҭҵааҩ, аетнограф, алитератураҭҵааҩ Шьалуа Денис-иԥа Инал-иԥа диижьҭеи 100 шықәса аҵра инамадан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥган аконференциа. Уи рхы аладырхәт аҵарауаа, астудентцәа. Шьалуа Денис-иԥа иусумҭақәа ирызкны иҟаҵан ажәахәқәа. Агидрофизикеи аекологиеи ринститутқәа аԥшьашаҽны аԥышәара еицымҩаԥыргеит. Амшын аҵаҟа 200 метра иӡы аақәырылан уаҟа имҩаԥысуа аҽыԥсахрақәа гәазҭо амыруга. Ари иуникалтәу ԥышәоуп. Ас еиԥш агәаҭарақәа ҟарҵоит шықәсык ахь ҩынтә. Сынтәазы уажәтәи агәаҭарақәа раԥхьатәиуп. Дельфин захьӡу аппарат аҵаулара аҟынтәи инхало 40 метра рҟынӡа ацәқәырԥа иахыкны аҽышьҭнахуеит. Аԥышәара еицымҩаԥызго аекологиа-гидрофизикатә институтқәа русзуҩцәа ирҳәоит арҭ агәаҭарақәа ишалдыршо амшынӡы етаплатәи аҽыԥсахрақәа рыцклаԥшра. Уи аҵак ду амоуп имҩаԥысуа апроцессқәа хылаԥшра рыҭараҿы. Ноиабр мзазы Аԥсныҟа иааргоит аимҳәа чымазара аҽацәыхьчаразы ицхыраагӡоу авакцина. Абри атәы рҳәеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа аинформациатә маҵзура «Спутник Аԥсны» аҟны имҩаԥгаз апресс-конференциаҿы. Ноиабр 15 инаркны авакцина Аԥсны араионқәа зегьы рахь еихшахоит. Дарбанзаалак згәабзиара иазыхыҵхыҵуа хәыда-ԥсада ахәшә ҷыда илеиҵар илшоит. Аҳақьымцәа рыҭҵаарақәа рыла атәылаҿы инхо 40 000-ҩык авакцина рылаҵазар, аепидемиа аҟынӡа ачымазара амҽхак арҭбааӡом. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ахәра ӷәӷәақәа зауз актәи агәыԥ змоу аветеранцәа ртәанчақәа иацлоит 10 000 мааҭ рҟынӡа. Абри аҩыза ақәҵара рыдыркылеит Ахә ашыршна имҩаԥысыз аиҳабыра реилатәараҿы. Аминистрцәа убасгьы ирыдыркылеит ахә змоу аиха аизгареи аҭиреи, мамзаргьы аус рыдулареи рзы ақәҵара. Ишьақәырӷәӷәан аусура азныҟәазҵо ашәҟәы азы ақәҵарагьы. Аминистрцәа еицҿакны ирыдыркылеит аимадара аганахь аҳәынҭқарратә хылаԥшра иазкыз ақәҵарагьы. Ҳазҭоу ашықәс алагамҭазы иназыҵҵо ахәыԥсазы ашәах 10 процентк ишьҭыхын. Уи алҵшәақәа ирылацәажәеит Ахә ашыршна аиҳабыра реилазаара алахәылацәеи жәлар реизара адепутатцәеи. Дара ирҳәеит, азакәан макьана аус адулара аҭахны ишыҟоу. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Дмитри Сериков иҳәеит, азакәан анагӡашьа аҳәынҭқарра аганахьала ахылаԥшра шамоу. Излацәажәоз азҵааразы ргәаанагарақәа рҳәеит аиԥылара иалахәыз зегьы. Абасала иҟан иҳаҩсыз амчыбжь, уажәшьҭа иаамҭоуп ҳасас хада лыҿцәажәара. Аҳәынҭқарратә шәага-загақәа рзы ахеилак иамаз алшарақәа ирыцлеит. Иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы аекономика ашьҭыхраҿы хымԥада аҭыԥ ду ааннакылоит аҳәынҭқарратә шәага-загақәа рзы ахеилак аусура. Уи иалсшәаны иалыршахоит атәыла аҩныҵҟеи аҳәаанырцәи аалыҵ асертификациа азунаҭира. Ари ахылаԥшратә усбарҭа амчқәа рыла аусҭгалаҩцәа алшара роуеит рнапы злаку абизнес азинтә шьаҭа аманы амҩаԥгара, еиҳарак атауарқәа аҳәаа рхыгараан. Уи зегьы атәы ҳзеиҭалҳәоит ари ҳазҿу аусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа назыгӡо Наталиа Кәарацхелиаԥҳа. Бзиала шәаабеит, Наталиа Константин-иԥҳа. Бзиара ббааит, Сима, бзиара жәбааит, ателехәаԥшцәа. Ахә ашыҽны имҩаԥысыз аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы ақәҵара рыдыркылеит. Уи шәара ишәымаз, шәусбарҭа иамаз азинқәа арҭбаама, насгьы ҵақәас шәҿаԥхьа иқәгыло арбану уи ашьҭахь? Ари ақәҵара иалнаршоит аинспекциа ҟазҵо инаигӡо аус хаҭалатәи аҳәаақәа раарԥшра. Раԥхьаӡа иргыланы ҳара адҵас иҳадуп ахархәаҩ иҿынӡа инеиуа аалыҵ ахаҭабзиарахара рзы ҟаракны иҟазарц, уи ԥхасҭамкәа, ауаҩ иԥырхагоу ианамҭо аҟаҵара. Уажәшьҭарнахыс ҳазлацәажәо ақәҵара ишаҳәо ала, аҳәынҭқарра астандарт азин аиуеит иԥхасҭахаз атауар акт инақәыршәаны иара зтәу ишибо анырҵәара. Ишԥашьақәгылоу иахьа ахәаахәҭратә џьармыкьа ҳара ҳтәылаҿы? Адунеи зегь аҿы еиԥш, Аԥсны ахәаахәҭратә џьармыкьа ишоуп еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла. Еизакны иҟоу аҭирҭақәа, хаз-хазтәи иҟоу аҭирҭақәа, иара убас хорека ҳәа зырҳәо асегмент. Уахь иаҵанакуеит асасааирҭақәа, акрыфарҭақәа, акаҳуажәырҭақәа. Шәара иахьа инашәыгӡо аус аҿы уадаҩрақәас ишәԥыло арбаны? Нас ауаа рганахьала аилкаара ыҟоума шәызҿу аус аҿы? Ахәаахәҭратә ҭыԥқәа рганахьала уи аҟара ауадаҩрақәа цәырҵӡом. Избан акәзар, иахьыҟоу аҭыԥқәа иааизакны иахьыҟоу дара иахьгылоу ҳарҭ зегьы иаҳдыруеит. Иарбан хырхарҭоу еиҳа ауадаҩрақәа зцу? Ауадаҩрақәа зцу уи акрыфарҭақәеи акаҳуажәырҭақәеи роуп. Избан акәзар, аԥхын аамҭазы дара рхыԥхьаӡара рацәахоит. Урҭ ахылаԥшра ҳара ҳзыҳәан имариам. Ирацәоуп азин змамкәа адокументқәа рымамкәа аусура иалаго. Уи азҵаара аӡбара азыҳәан иаҭахуп аҭыԥантәи ахаланапҟгаратә аусбарҭақәеи ҳареи ҳаимаданы аус хурц. Раԥхьаӡа инаргыланы иҟоу апроблема аҵыхәтәанынӡа инагам анормативтә зин шьаҭа ауп. Уи макьана иҵегьы аус адулатәуп. Уи зызку аалыҵ мацара акәӡам. Уи еиуеиԥшым амаҵзурагьы аҵанакуеит. Ахцәыҟаҵарҭақәа, ахимиатә рыцқьагақәа, атранспорт хархәарагақәа, еиҳа убас реиԥш иҟоу. Убасгьы уадаҩраны иҟоу, згәаҭарақәа мҩаԥаҳго обиектқәа зтәу аилкаара иахьаадмырԥшо, уи зыхҟьо ари аҩыза агәаҭарақәа иахьашьцылам ауп. Иара убас ахархәарацәа рзинқәа зыхьчо ауаажәларратә еиҿкаарақәа русура иахькәадоу, насгьы ҳара иахьҳамадам. Иахьа Аԥсны аџьармыкьаҿы ахәқәа шьақәзыргылода, насгьы уи ахылаԥшра азҭода? Ҳара уи аганахьала азин ҳамаӡам, избан акәзар, уи ашьақәыргылара зыбзоуроу Аԥсны аҳәынҭқарра аминистрцәа реилазаара ауп. Угәы иахәартә иҟоуп аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳара ҳадәқьанқәа рҿы иахьырҭиуа ара иҭрыжьуа аалыҵ, полуфабрикатқәа ҳәа изышьҭоу. Уи асертификациа азыжәуама, насгьы шәеимадара шԥацо? Уи ҭзыжьуагьы изҭиуагьы шәаргьы? Аалыҵ маҷ ҭзыжьуа анаплакқәа есышықәса ирацәахоит Аԥсны. Еиҳарак аҭыжьра иалагеит ачаҳаршәқәа, ачамчамыҭқәа, асыӡбалқәа уҳәа реиԥш иҟоу атауарқәа. Ахылаԥшра азҭо амаҵурақәа ахаҭабзиара азыҳәан азҵаарақәа ҳамам. Иара иуадаҩраны ҳара ҳзыҳәан иҟоу уи атехникатә шәҟәқәа рыла иахьеиқәшәам арҭ анаплакқәа, насгьы аалыҵ амаркировка ахьаҵанакуа азҵаарақәа. Убри азыҳәан ҳара аус рыдаҳулоит ус ҭзыжьуа реиԥш изҭиуагьы. Абра исҳәар сҭахуп, ахәаҩцәа амаркировка гәарҭааит, ианбаҭыжьыз атауар, иабаҭыжьыз, аҵәахра аамҭа ианбанӡаау, насгьы иҭзыжьыцәа ртелефон контактқәа. Аԥсуа аалыҵ Урыстәылатәи аџьармыкьахь анагара азыҳәан иарбан шьаҿақәоу иҟаҵоу уажәтәи аамҭазыҳәан? Еиҳарак аҳәаанырцәҟа игахо атауарқәа уи аҩоуп, ацитрустә шәырқәа роуп, атоматқәа, араса, адапи, убас егьырҭгьы. Аекспорт операциақәа рзы иаҭахуп ахаҭабзиара асертификат. Уажәтәи аамҭазы ахыркәшарахь инеиуеит аԥсуа сертификатқәа Урыстәыла иазхарҵарц азы аус. Уи азы раԥхьаӡа инаргыланы Аԥсны иаҭахуп аргылара алабораториа ҷыда. Аҳәынҭқарратә шәага-загақәа рзы ахеилак инанагӡо аус ҳара ҳтәыла аекономика азыҳәан иаҵанакуеи? Аҳәынҭқарра стандарт аус рхоуп Аԥсны ирҭиуа аалыҵ ахаҭабзиара агәаҭара адагьы, аҳәаанырцә ҳаԥсуа аалыҵ ахгара аан аускылаҩцәа рус арманшәалареи уи азинтә ашьаҭа аҭареи. Наталиа Константин-иԥҳа, иҭабуп ҳаиҿцәажәара азыҳәан, иҭабуп аамҭа ԥшааны шәахьаҳзааиз. Иҭабуп аԥхьара ахьсышәҭаз, абзиараз. Ателехәаԥшцәа, сара ишәгәаласыршәоит, сасны дшаҳҭаз аҳәынҭқарратә шәага-загақәа рзы ахеилак аиҳабы ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа назыгӡо Наталиа Кәарацхелиаԥҳа. Абри зегь зеиҭаҳәара ҳзыхьӡаз ауп. Арҭ егьырҭ ажәабжьқәа ижәбарц шәылшоит Аԥсуа телехәаԥшра асаит хадаҿы. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаиқәшәоит иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы. Ишәаишәмыжьлан амчыбжь ахҭысқәа.